Ritika, ang ba khnamani nwng ba relation o se hona ble? Actually, yes. Blind relation hi ba homa kha. Waisa sa si twi si malai laiya kho kha tei ba. Photo sa si nukya kho. Twma blind relation? Takni jugo sade blind relation rok khe tongkho hinde? WhatsApp, Facebook kwbangma social media tong ble tak ba. Mungsa mungsa twi ba photo rok send khai nailai sidi kanani rok bo. Mwkthango se malaiya kho phale. Waisa samani no malai phro hai nuknai hi se hoi rojak ka. Hinkhe nwng bahai khe bisa chai tong ha? Nwng kaisa songbong songbong time pass rok de khai tong tang. Hai rok wng thothok le wngya ble. Jepha phro line o mang tong ble ang bai. Waisa sa waiting rok bo maya kho ta twi le. Bono ba nwng si sinai ka. Hapa hons khe tong di ka. Hai khe ba o doctor no accept khai tiya na ko. Chalak ano sa si sa tiya ka. Hinkhe nwng waisa sa malaiya kho khe bono hajak tong ha. Of course, yes. She is my life. Tak si sio. Hai khe ba o engineering jwk bai relation o thang tiya na ko. Ang bo hai tani relation o thang liya ba aswk bwrwi kaham aro bai salai he tong ma le. Hinkhe in case nini girlfriend bwrwi haya ma si wng pai tele ha pha hinkhe le. Hai khe ba us wngya ko. Twma juta no nanai ba? Nailaigra ka, twma ro kaha tong. Hai, omo ba engineering jwk sina ble? Ano doctor, doctor hi insult khaimani. Badla naigra no. Hello, Miss Engineering jwk. Twma khaiphai ba nwng oro? Bui shopping mall o twma khaiphai ba? Of course, mwsawani to phainai ya. Uh-oh. Nwng sa de ri rok juta rok ma pai hinde? No, ang ba mwsa bukur rok no swkangwi tongo. Nwng le engineering jwk si hinkhe, chwng hai doctor rok ni machine si swnai roi tongma hinkhe ba, of course, nini bagwi kanchwlwi juta rok swnai na nainai hi tong ta. Uff, ang ba nini patient rok ni bodla sima wana si ble. Borok no ilaj khainai sa se brain kharap hinkhe. Bahai khe borok no ba ilaj khai tong bai jakha si to. Bye, doctor sahab. O, omo de o chwla twma? Nini ama twrwng nini bata hi naimani. Omo ko? O, nwng kha chwla kaham aswk ble. Nwng yes hwnkhe chakhamung. Biyang blind boyfriend tei phuihi. Obo tani nukya khorokno. Wng tela wngkha omo kaisa. Bahai wnglai kha ma tong? Mili laila hande. Dala si sai rwma chasinai ka. Haya khila hai Mahabharat kahani hai khe kutuk jago nai si. Waisa bai ba, no bo hoya kho, yes bo hoya kho kama. Doriya kon, twlwk twlwk wnglai nai ka. Bahai wnglai kha ba phra. Dala si sai ma rw sinai kho. Hai khila hai potre po nang nungya kok sao na. Ama, kaham ble? Nwng chajak laha hinkhe ba, dati panda se khai rwlai sinai ko. Khwna soni se kok swnglai sina. Aswk dati ya ko ama. Tei srasa swk pa time spend khaigra kana. Kaham khe se sini ya kho hinkhe. Ang le dati se panda khaiwa muchung ma le. Ritika ba phaimani bwswk rok dugu nai si do. Hai, omo ba Resmi sina ble, ani crush. Kok rok pha sima saigra. Hi, good morning Resmi. Ang oro nwng bai achuk manai de? Ani dol tele phainai. Haba achuk dika. Thank you. By the way, nwng oro sobono naising tong bo? Ritika no se naising tongo. Resmi, ang nono kaisa kok sala hinkhe nwng iti jolejaknai si do. Twma kok ba? Ang he bahai joli ya kha. Nwng joli nai jato khe sakha ba joli nai ko. Actually, nwng ani crush si ko. Ang nono lwngka si hajago. Nwng ani girlfriend wngnai de? Nwng kaisa lachi swngcharo khe saba sa rwng te. Kwbwi no, I'm serious. Okay, then yes. Kwbwi de? Hinkhe kwbwi no nwng nini boyfriend bai malai sinai tini. Yes, I'm so excited. I hope thung thik wngkhe wngha ka. Kwbwi kwphagra, ano logi rok phaigra de. Nini bachwi bai malai laigra. Tini le haile malai laijanai le hande. Aswk kwdwkmani pore. Bahai rok wngjanai le hasi do. He hingsi di. Nai musuk tongma kwdwkma se ang le. Ang ba baire o tongrwk sinai ka. Nwng malai phaisidi ta bisingo. Dodi akon. Akon nwng malai phaisidi ka. Ang oro gana gini shopping khaisok tongna. Dodi akon. Koi jaga ta thangdi si sai tongo. Thangya ka ang bo. Hoi, amo ba o doctor sina ble. Bole tama khaiphai bo oro. Chwng booking khaimani table o lajok tonglang ta. Excuse me, nwng le tama khaiphai bo oro? Of course, cafe go bo coffee nungani phainai. Mwsawani to phainai ya. Nwng mwsawani de phai, coffee nungani de phai, I don't care. But nwng chini seat booking khaijak o ajak tong hamle doctor sahab. Uh-oh, nini seat booking? Of course not. Omo seat ang mas kaisa swkang booking khaijak. But omo seat ba ani boyfriend si booking khaijak ble. Uh-oh, aswk siyang khe ba nini boyfriend no call khai swng sidi ta. Oko call pass khai manai kha sinai kha. Hoi, tani nini ole call sok lang bo. Uh-oh, what a coincidence. Nwng Isan de twma? Yes, Ritika, right? Hoi, Reshmi nwng oro? Twma khaiphai bo nwng? Kartik, nwng? Ani friend Ritika no se logi ma rw phai o. Boni boyfriend bai tini malai lainai phi hi. Nwng le twma khaiphai ba? Ang bo hai no, Isan no logi rw phai o boni girlfriend bai malai lainai phi hi. Oro cafe bisingo ble. Oro de? Ritika bo oro ble? Hinkhe borok kwnwi de wng tonglaila, nini friend bai ani friend. Hingle bisingo hawi nailaigra. Hai relation no phaya kwswkang walai laijak khe pai hanta. Nini bagwi hai wngkho. Photo rohor di hote ma siri rohor te ya. Hapha tabuk le si hamble. Aphuru katewani bangsi harkhe sai ma rohor kha. Twma sanai mungsa pal se maliya. Ama bo force khailangmani si. Phai musuya twtwi sangma phai hinkhe. Hapha ang le naisrai pai ha. Hapha tabuk ba nini bumung doctor sahab wng painai le haka. Oh really? Engineering jwk? Chwngno le nirok bai dai rwya de tmo? Hai ne, chwngno le rwding halai twi ani ade. Hai, nirok sa de relation no hinde? Yes. Ba, kwphakrai khok si tong tini ade boni relation no. Sanai hi tongkha. Indo haba tabo pha si ha ble. Twma hai hile bumung sale kwphakrai rok hile pharma rw langkha ba. Kwphakma bai mwchang roi pha rwjak ha ko. Dori, phailai di bisingo. Tini double party. Ba, nwng bo kom ya. Bising bising risk tong ble. Ang age pha silengkha crush wngkha hinkhe bono.